Tässä mitä kannaa ja kannumme innoissut sarsiut sekahtu nyt. Koronavirus ipsoriaksin näynnää sit sinära. Ajoittuin nähty mik ämmä, kiinni rapport. Te kannaa ja tsiviut sillip etätsip. 10 miljoonia likkäät ukiup affääni. En näe sinussa ngopäin. Että lo annatte niin tuliatsarangin, niin tuli suuri, niin annatte niin tuliatsarangin, niin annatte niin suapit pappu. Sekä kyyve. Amma Amerikka myöt sosunnersuup neläni sinni sokaffieni kiffääni kok näjä sen po. Kanuup näilunnerani ikkaamasilikka saatsisavakput. Sä päätsip akunnerani uani kanuup siullek aallartippu isiinnaalluarisi. Nunarput ullumikkumiit ammakkikkaluartok. Nunetsin nyt tekonnariet sikirakkilartornavienillet. Nunarpullu qaamatsini kingullerni taqornariaqarsimanngimmat tasiilami taqornariaqarnermik innuissutissarsiutseqartunut koronavirusip soriarsinnaunnaarsitsinera ajorluinnartumik aamma kingunaqarpoq tassami taqornariartitsiviutillip ataatsip 10 miljoonilikkaat ukiup affaani annaasussangorpai Koronaviruset nunarput avammut matungikkallarmagu hotel ammassalik ukioqnaallugu inukasartuartaruartor maannakkut ima isikkoqarpoq hotelip umasaniatigut hotel kulusummik piginnittut rulimiguulimmillu sisoraiartitsarnerup saniatigut takornariartitsinermit ingerlataqartut Mike Nikolaisinnikkut tasiilami kulusummilu annertuumik innuttaasunut sulifissaqartitsipput Sulisullisiorna 55-siusut maanna tyyvit sinne kadaginnarput. Että lo annatte niin tyliatsarangin, niin tylisuulit, niin annatte niin tyliatsarangin, niin annatte niin suapit pappu, sekä kyyve, mutsiilit, niin tyliginnarpu. Koronavirus rangittuu, että siitä maanna tekonnarianik inuga säädärässämässä kaduappu. Mä imimmi ähkustip tungaanut tekonnaria kannappaa saa ruoppo. Tekonnaria tämähluin nengäjämmik islän akkutsikätugu tsikittahlutik. Mä ennäly tässä nunapput ammara ruottok islän nimit ähkustip tungaanut simisattuusi sukanne viengida. Mä emmi pääsi vapuonottani turisti tekinne viengiksi. Auliusepo juuli. Tätä metsäpäiduguna tänne august pääsi vapuamma. Annettani kannan aulyset kannati. Siekä augustin ja 45%. Tämän nelytekonnariat sitsi sattut Arctic Wonderland nikkunnut äningäiset sivut kikunna kannallungat siappo. Nää kutsil ämmässädik sinäriämmi hutiidit ället ässikäduit ätätsimä suottaa fekaraduattor sinäriämmit ätonna kannak ajommat iduen naarutsit 45% tekonnariat nunenit ällämiut äkisyytään nersuoput. 10 miljoonaa koronitikkaallu annaa ne kapput. Kirjaani, tämä sopsuun mikäni iloi minna kynnu mun puraattidi, tämä oli ne kapputidi, ympärin tämä ne rääksimiitidi. Tämä erän näyttää uudelleen pakutsui. Tämä tämä islannin mikäni meri jopa uudetuit ni angiliru meringitse loppu, amma meringin loppu. Utsilit ni nangitse amma kringen kautta, enkaan meringin loppu. Arctic Wonderland mersut kisimik ekkugangillat. Takonnariadere sattoppe syymme ekkugasut Destination East Greenland nimit okaatsigaat. Tourismin tuttitsisu angattitsisu amma iniivirappi annaa sarangaatsiapu että ida omia tiedidi idangaptaa ja rattungu aginiaptungu. Nädekä syysyt ikiosisutat kujaunne karaduahlutik nää mängitsut Mikki Nikolaisin okaatsigaat. Tämä matsiunissa on normaalisti nähdäkkäsyysyt okattuissa sullu tunnu pillu nipakangin näät upahuapäi. Visikriinen semmo sook nähdäkkäsyysyt. Tämä on se nipakangin pitää. Niitten hunno ota haltrasi mili kulusummut. Islannin mit unnujahtoh tahtunik tekonnariartitsi sokahtarpo. Avannaata kommunia niitä konnarialirinak ullormiit ullormut uneriasaaraluartoq sulifissaalekisut amerlisimangillat
kommune coronavirus ibn lani sulle fissale qinar sillima fiiniarlu 10 million coroninik immikortis magaluarpo inulissani losanaartorner aalisarnerlu ingerlalluarmata avannata kommune coronavirus ibn lani aningaasatigut annertuumik eqqugaangitsoq bormistarip oqaatiga Coronavirus nunatsinnut marsimitakkunneranit avannaata kommuniani sillimaniarneq pillugu ulapputtoqangaatiarpoq irulissalli takornariaqarfissuumat coronavirus pillugu soraarsitaasut sillimaniarfiineqarsimapput taman 10 million missanna torsuutiginuarpinu 150 lissangaluarpata Coronavirus illunalaani sulifissarsiortut 33 nik amerlisimagaluarput sulifissarsiortulli taakua ingerlaanartumik sulileqqissimasut palliermiasinnip oqaatigaa Corona mutungativillugu soraarsitaasu malunnagerlartitaasu tamarmimmikku allatterneqassus tassani teraayuasinnilaarlu taakku Taakua saniatsiut akunnittarfiit neriniartarfiit pisiniarfiillu takornariannit iluinaarutiqartarlutik. Annertunerusummi kommunituk uangut aningaarsiornik maluingilarpa alisarnsanaartornerlu taakua annertuummi ingerlammata. Ian sulifeqarfiit kommunitsinniit takornariaqarnermi ingerlatsisut hutiilit neriniartarfi angallassisartut sanaluttartut taakua annertuoruissuarmalumiva. Takornariallerisut akileraarutitsigut isertsittagaat coronavirus takkunneraniit unipput avannaata kommunianili akileraarutitsigut 2020 isertsitat aatsaat ukkiut marluk qaangiuppata aningaasaqarnikkut maluginiqarumaartut bormisterip oqaatigaa isertsitamikku annaasaqarsimappata taawiskatserutissaami innerupput attuukiu martul qaangiuppata attaamalungisussaangatsin taamattumu kiormanni isertsitassagun ikinnikuungill attaa kiumaqqaangipput malungissuun qamilerutturaa tappigani ilaappu yoorutilerutto mannalu nutaarsiassat naatsut saasavagut raayat saarulliit qalerallillu avammuttunineqartarneri ukiormanna qaammatinisiullarni tallimani 11,4% tinik appariarput Siornami taamaalinerani 1,662,000,000 koruninik tunisat neleqarsimapput ukiormannalu piffissami tassani 208,000,000 koruninik tunisat nelingi appariarlutik nunattaanaatsorsuaqqissaartarfia taa kisitsereernerani tamanna saqqummiunneqarpoq nunanut allanut tunisaasartut pingaarnerit nalingisa apparnerat Tunisakinnerulernermik aammalu tunisat akimikkut appariaallassimanerannik pissuteqarpoq naatsorsuiqqissaartarfik allappoq nunatsinni puiguttortut paasineqajaarsinnaalernissaat ajornaannerulissaaq taamaattumik ilisimatut atortorissaarummik misissuummik nutaammik nunatsinnut tulluarsakkamik pilersitsiniarlutik suliaqarput nakorsaaq inalukklaist atortorissaarummik Puigortortunik naammattuuissutaasartussamik ineriartortitseqataavoq atortorissaarut nutaaq ilaatsigut apeqqutinik taassuma kalaallisuumut nutsigaanik ilaqassaaq taamaalilluni apeqqutit assiingitsumik nassuiarnaqartarnerat annikillisinneqassaaq pissutigalugu apeqqutit kalaallisut allassimassammata nakorsaaq oqarpoq Atortorissaarullu taanna sineriammi nepparsimavinni nepparsimaveqqanilu atornaqarsinnaalernissaa anguniagaavoq Aalborg Universitetshospitalimit taama tusiaqsiutinut nalunaarutiqarput. Aasaqmanna narsarsuarmiit Københavnimut utimullu toqqaannartumik timmisartuussisoqartussaajunnaarnera Kommunikoijallermi politiikerit akuerisinnaanginnaarpaat aqqummi tassani nutaamik pilitsisissussat akisuneroqqisumik angalasariaqalernerat naalakkersuisut matussusertariaqaraat
kommunikoellermi inuusutsarsiernermut ataatsimiitsitaliaq piumasaqaatiqarpoq aasaq mannak kuitaaniit kuipinaarlimut kuipinaarlimiillu kuitaanukartussat ugguunaqquunatit ugguunaqquutaayaqalernerat assigiingit kommunikoellermi inuusutsarsiernermut ataatsimiittaliapsiulittaasuuta akkuerisunnaaginnerarpaa tassoornam akiveriminaateqaqkuitaamiullun Ukiok menne korona perunnattorsiutaana pissutaalluni nunatsinniit nunatsinullu angalusussat amarlasusaat killilarnerpo aasartussat sapaatipikunneranut sassornorjunut tikittussallu aama sassornorjunut killilarnerput narsarsuormiillu kuipinnaranimut aqqutippukiok manna matuneqartaayaqalernerannik tamannakingunaqartoq eekkuninannimiit tungavilarsuutiginerpo tamannaluk kumunukuiallarmut кингунақарнерлуссангатиннеқарпоқ такернариссат аамалусоорунами краас наммин уайт нунатсиннингаанерсуусугут ангаланиссатсин периарфиссатсин киллилиит киллилиигунақисими маанаккина аалиангертеқарнерсоорунами таматсин акивериминаатукулуут пилитсисеқарсимасут кангерлуссуаққортааяқалернерат ээккуиннаннамиит акилернеқартуссаавоқ нутаамилли пилитсисақаяқалерсимасут ааматтаамак пинеқартааяқарсуунеқарпут акисинеруйоруйссуангортуссаасоқ маанаккиит кангерлуссуаккорне қаамалу оқаатигинеқарлуни алла илаатигут нууми пингитсоорнан уннуисарнерит ингерланнеқартиссаасут тамак илаатигу таа эққарсаатигинарлугит ангалисис куятаанингаанниит икилеруйоруйссуартиссаасна аторсуутигиссаварпут кюбинхалимииллу куятаанукассагаани кангерлуссуармиит нерсарсуармут утимуллу пилитсисисариақарпоқ ассарсуутигалугу юнип фама тивиани нерсарсуулиассагаани кангерлуссуармуллу аггусти парфмангани утерлуни таава пилитсит таакуиннаат 11000 фаммернеритриативи коронеқарпут таама тумиллу пилитсит никингассутаат наалеккерсиусут ималууниит ээккуиннанни матуссисертаяқарлуара симонсинни пиумасараан ассигиимик периарфиссеқарниссартаан таматта киссаатигинартиқиаккуанга нериуппунга аақиситсиму уяртуиссас Kommunikoellermiit naalakkersuisunut aakkuillannimullu saaffiginnissut pillugu ullumikkut akissutiqartitisinnaangilagut aakkuillan narsarsuarmiit Köpenhavnimut utimullu aasaanerani yuunip qiteqqunneraniit aggust ilanngullugu timmisartuussisaraluarpoq Amerikam innuttaassusilik Paul Whelan Ruslannimi kilitsisiasmastut pisuutinneqarluni ukiunisaristinni parnaarussassanngorlugu eqqartuunneqarpoq Paul Whelan aama imarsiortun sakkutuisimasoq Moskvami tilluni 2018nimi tigusarineqarpoq tigusarineqarnerminilu USB tigummia paasissutissanik naalagaafiuppisertugaataanik mianersuuttariallinnik imaqarsimanerarneqarluni Kiritsisiä tulli pisuutin rahtup illersuisuata oqamnaan aapirtorlugu USB-taanne uilinne psionne tsiut Ruslannimiin naranit assinik videoliannillu imaqappoq. Ruslannip USA-lupissaan ramniun narannut uilin akuliutin rahtoq eqqahtuussissusirisuata aammoqaatigaa. Tyski Danmarkimi fedria rusuttut aayuku Flensborgimi biiliminni tunuleriaattut. Koronammi siaruatsaaliornerani killilersuinerit qasukkaaneqqinneqarput Danmark illu tyskinut tekornariarusuttunut killeqarfini unifepniani ammarpaai Det du fruas gønna var okay Siusinnerulaartukkul pisimasinnaagaluarpoq kisianni ajungilaq naalagaaffi tamarmik assigiinngitsunik isiginnittariaaseqarpun tamannalu akuerinnartariaqarparput Tyskit sen etsiut tekornariat Norgi mersut, Islanti mersullu aamma Danmarkimut ullumimit tekornariaksin naalepput. Tyskisut innuttaa susillit ikinnoppäämik ulluni ahvenilinni unnuinissamut inniminni simagunik Danmarkimut isaksin naaput. Kisienni Slesvig Holstein nimi innuttaa sut immikut siunottakengikkelu aslutsik Danmarkimut isaksin naatsitaaput. Franskit aamma ullumikkut nuannaarutsisaqarput.
Paris mimi kafisorniartarfiinneriniartarfiillu koronapsiaruatsaaliornerani marsiqqitequnneranit matoqaqerlutik ullumi ammaqqinneqarput. Inuit maqaasisimavaat ullaammi tamaa sasuliartunginnarminni maanga kaffisoriartarput uqallikkiartorlutillu tamannalu Parisimi inuunermut ilaalluinnartuuq kaffisoriallu ilaaqqanermikkut assiaqutiqarput. Je pense qu'il faut quand même respecter les apassaanittunilutipilunginnissaa anguniarlugu immitsinnut qanilluvallaanginnissarput атақинеқартариақарпоқ аама асиақутеқаанертариақарпугут наақкаффисорниартарфиит амма қиккалуартут силлиманиарниссақ пингаарутеқарторуйссуувоқ Америка миут синнии соқарфиат нуумми писортатигоортумик пингасунгормат аммарнеқарпоқ Америка линунатсинни аацаат синнии соқарфеқалингилар 1904-миимми 1953 симут синниисоқарфеқарерникуувоқ таамани унаарнақ наясанпо саастанинник укиоқарлүни киффатут 1901-миит укиут арфиниллит киффаавоқ нааллу фамаалфамсинник мааннаккут укиоқаралуарлүни таамани синниисоқарфеқарнера эққаамаллуарпаа Takoslorug damani nuk ullumikkutut angitigin nittok, kadallit kallunat Amerikan miullu ikittuinnat na juga kaffikigaat. Damani tässä ukiut fiesingajat matumasi onna, na jäsenpau inusuttua ranguulluni Amerikan miut sinniisu kaffiani maani kiffan oppok. Tämä on Amerikan myyt omia suat, nuumi tokmaani sinni sukaffiusima sumi. Ullumikut nunettana kossaan kaffikisaani nerekatsikiput. Anohli tosluni sidastum, että Amerikan myyt erfada suat, imusima sokanok idiusissa rummasuk, näjä Amerikan myyt säpersippai. Tämä kuva ussa rummangi yppäin. Me juhat taffiit. Ima ei tohtsikäkki. Ima ei sillu ilaa. Anguti sisämäänki kuntellim, tsiru meopäät. Uanga, me juu allunga tappavunga. Kilrussa ei allu illu asillu aitsallunga. Illa tsikäkka. Näin sen pohu, tämäni kädäli syynnä okaisi kalluni sinni sukaffimi ja toffi kadarpuk. Tässäkin saa allu allu. Ajokin ilanga ilaa. Uffa pääsi sinne ennäkin. Uffa sanoin nammik. Kisieni näkätäu pääsi sappakka. Kisieni kallunaa tullun, että oot nikungin, että nelua okaasi. Kisieni isumaa isikin äänil pääsi sappakka. Tästä me tuki jo ahvinillit. Ne joppakka. Sinni suutsi tässä tulla sottaillu. Alla kattut ukioni tää kunnani näjäp sulli takai. Siulla paa Penfield. Hän hiä Penfield. Tää va äppäkä vist. Tän täs ämni juu ja rami. Näppas möymi panas lappu. Sinni su kaffimmi sudi nommini ikkaamalluakaa tässä avok Väänä. Väänä täs tänne kylälli su kallittaa. Sosuna suuna tän tuuli pääsi missimäkämmin. Ämmä minui pitää katnokastuun. Nuonnastuun. Minu nelikittu pissuusistuun. Amerikka myyt nuumi. Tämäni annerusumit tekussäänittut näjäp aama. Ikkaamani appaa. Amerikka myy kongilla. Tämä lähtään ällättyä holmi. Tästä kenipu illua on vakakottu nassa suomalle. Ima, tsikirat tapput sosuutit, ima tuonga tätä välu. Angin erosum ellen ima tungilla. Kisien tis, angas lasimme femmin, kisisimme se pilsuup. Ama, kun erosuun. Kallunat ingillet. Näjä senpou, kallunamut asennitolluni, atoffini, nitnuhunno syöfoorumi kimappaa. Antsuulipäes kumanta. Atoffini idinjaffiisi makikamiuk,
damadu tariar fisakasimani ni pislugo ullok manna tikillugo qujamasuttarpuq qujasarpunga uapeqorsarfigisoriussuugakku aam ataqqigakkit sulluffiga pissuserissaarnermik ilinniartippaanga paasisaqartu pillussuugam tassuun inuqannu pissuseqassas inuqat Amerika myut nummi manna sinisoriligat Song Choi nesan porup qanittumi aamma pulaartoraa qanoroq naanialissavarput silassar paninngua Christiansen nimit tassuug saqqumiunne qareeriarpat rantipro perip aallagaat tassia aqqa Samuelsen ilisaritillugu isiginnaarsinnaavat uagut aqqagu unnukkut arfineqmarluni toqqaannartumik aallagaat teqqikkumaarpugut Un nesjor sluar